pasó, Pulpo? ¿No se me escuchaba la voz? Bienvenido. Bueno, esto es así. Bienvenidos y bienvenidas a todos, a todas, a todis y a todes al mejor programa del mundo, con la mejor gaseosa del mundo, 7up. El programa se llama Nachito Mercenario y yo estoy con mi remera preferida, con mi color preferido, con mis gaseosas preferidas, 7up. Qué lindo, ¿no? Tener un programita en el que te den esta bebida mágica, hermosa, gratis, ¿verdad? Me encanta. Este programa arrancó básicamente porque Nico me está pagando poco. Sí, ya lo sé, te lo estoy diciendo a la cara. Porque Nico me está pagando poco y dije, le voy a encontrar una vueltita a ganar un poquito de plata. Empecé a hablar... Y bueno, de eso se trata. Bien. De eso se trata. Va a haber un hashtag, que ahora lo vamos a pensar en vivo, todos juntos. Pero bueno, básicamente le encontré la vuelta a que Nico me pague poca platita. Por eso está sonando Money. No sé si está todo conceptual. Este programa es plata. Yo quiero plata. Y hoy quiero mucho a 7up. Pero bueno, armé este programa exactamente porque necesitaba encontrar una vueltita a ganar más plata. Y le dije, che, Nico, ¿cómo puedo hacer para ganar más plata? Me das un aumento y viste que Nico le cuesta. Sí, te dijo. Me dijo, spoiler, te dijo no. Quiero extendeme la grilla, me dijo. Extendeme la grilla y si encontrás marquitas que te sponsoren en un programa, yo te pago. Y acá estamos. 7up se copó. Y no solo voy a estar un programa. 2, tampoco. 3, me parecía poco. 4, número par. 5 programas sponsorió 7up. ¿Te das cuenta? Y yo por 7up. Sí, me encanta. Y por eso mismo vengo de color verde. Si querés, lo puedes ponchar al loco. Ah, ¿en serio? Tengo mi remera preferida, que la amo. Que te acordás que en su momento Nico me la hacía tapar. Toma, Nico, para vos. ¡Me encanta! Me encanta esta remerita, me encanta la 7up. Y voy a hacer el primer ASMR en este programa con el mejor sonido del mundo. ¿Qué es esto? A ver, mutea el tema. ¡Qué buena CMR, Nacho! Le voy a dar uno a Valentina, que es nuestra productora. Gracias. Es un honor estar acá para mí. Pero primero voy a presentar al equipo, porque eso se hace en los primeros ciclos de los programas, ¿verdad? Sí. Presento al equipo. Productora, Valentina Yudica. Hola, ¿cómo andan? Fanática ¿Todo bien? de la 7up desde chiquita. Creo que su primer palabra fue 7up. Sí, confirmo. Me lo confirmó Mariano. 7up. Tenemos a un reidor que está por allá, que es el señor Occhiato. En Lusuriaga le decían el rey de la gaseosa. ¿Por qué? Porque tomaba siempre 7up todos los días. El bombardero del polvo de ladrillo. Tenemos a nuestro director, productor de Luzu, el señor El Pulpo Díaz. ¿Cómo andan? Le dicen Pulpo porque siempre tenía 8 7ups en la mano. No sabíamos cómo, pero Claro. siempre llevaba 8. Siempre. Entonces le decían El Pulpo. Y tenemos a un panelista estrella. Perdón, está Tati Roast, que es nuestra Esto en CM. off. No está, acá en el chat dice Pulpo Ponchá. Es así. No. El programa. En este programa soy yo, la 7up y la otra persona que no es persona, que es el panelista invitado, que está un poquito dormido. Es el perro que más sabe de gaseosas. Acá está. Pará. Acá está. Sentate. El perro que más sabe de gaseosas, en este caso, de esta. Uy. Séntate. Se revela. Ahí está. ¿Has firmado contrato con él o no? Estamos cerrando. Porque por ahí se quiere ir porque no por firmó. eso es. Me parece que ya lo conoció Kiato y bueno, ya ¿Cómo, saben. ¿Cómo es Nico, estás, ¿no? perro que más sabe de gaseosas? Pará. Ya la está picando del principio. No, es tremendo. Calmate un segundo, toma. Relaja. Lo voy a abrir. Bueno, este programa es así. Yo le encontré una vuelta a, básicamente a ganar más plata y la temática de hoy va a ser esto, encontrar una vuelta. Vamos a estar recibiendo audios. ¡Qué buena temática! ¡Qué buena temática! Y le vamos a encontrar una vuelta a todo lo que le pase en este programa, Nachito Marciano. Yo le encontré la vuelta a ganarme la billulla. Sí. El traidor que se reía mal. Y vos le vas a encontrar una vuelta a lo que sea. Así que nos mandás un audio al 11 54 74 06 68. ¿Qué cosas que no están buenas? Yo te voy a hacer encontrar la vuelta buena. Porque con 7up encontramos la vuelta. Qué linda la cortina que elegí de base, ¿no? ¿Te gustó, Pulpo? Sí, me encanta. Bien. Gracias a todos los oyentis que están bancando en vivo. Gracias, Rey Durki, me encanta. Y vamos a encontrar la vuelta a todo eso que nos está pasando. A ver, ¿a quién le encontraste vos la vuelta, perro que más sabe gaseosas? Totalmente de acuerdo. Me parece bárbaro lo que decís. Yo voy a arrancar tomándome una 7up. Qué rica que es la 7up, Dios mío. ¿Cómo está el chat? No tenemos el chat de Twitch. Sí, hay. Sí, claro. Obvio. Y podemos hacer un... Me parece que tendrían que ser 7 programas por 7up. 7up, ponete la 10. Bien, me parece espectacular. ¿Qué rompepelotas el reidor? Bueno, sucede. Sabias palabras, Hacemos un jajaja. hashtag.
¿Hacemos El un reidor hashtag? se merece una reducción del sueldo. Ah, es Y buena esa. estoy de acuerdo. Estoy de acuerdo. Me gusta este planito que me cerrás, ¿eh? Sí, Hashtag Nachito Mercenario. sí. Eructé. Pero, Arroba hashtag no, es pero solo hashtag. vamos a blanquear que cuando Che, las gaseosas. Yo quiero un poquito de 7-Up. Tomá, 7-Up. disculpa. ¿La agarrás y la tiro? ¿Está abierta? No. ¿Sabés qué podemos hacer un día? El challenge de la 7-Up, que es tomar una lata entera. No. Cada, No. sí, cada temática. O sea, la Sevena, vamos a ¿Puedo blanquearlo. Es eructar? tan rica que te la querés tomar toda de una y. Sí, porque, voy a contar algo que es muy importante. Las personas que estén tomando 7-Up van a poder salir un ratito en vivo a charlar conmigo. Solo las personas que estén tomando 7-Up. Y la tenés que estar tomando en el momento. Si no, no. ¿Me escuchaste? Vayan a comprar ya. Todos bajen a su kiosco más cercano, se compran una 7-Up y aparecen en Zoom con su latita, su Exactamente. botella, su vasito. El hashtag es Nachito Mercenario, ahí los vamos a estar leyendo. Nachito Mercenario es el hashtag del día de la fecha y de todas las fechas. Hay muchos audios, voy a ir empezando a escuchar así. Dale, anda. Y bueno, si salís a comprar una 7-Up y estás con la 7-Up, vamos a mandarte el link de Zoom y salís y hablás con nosotros, con la 7-Up, obviamente. No se olviden que la temática del día de la fecha es darle otra vuelta. Encontrar la vuelta. Encontrarle la vuelta. ¿Estás en una situación que te parece medio rara? Mándanos un audio. Te juro por Dios que le encontramos una vuelta. Miren, Yo, ahí mira. hay un audio, a ver, para que puedan A ver, dale. ejemplificar A ver. lo que estamos hablando. Hola Nachito Mercenario, yo le encontré la vuelta a volverme a mi ciudad gratis. En mi auto llevo gente, me pagan y me vuelvo gratis todos los fines de semana que quiero. Muy bueno. Así que nada, gracias por existir Nachito Mercenario. Muy bueno, no solo gratis, sino quizás unos manguitos, ¿no es cierto? Porque encima le pagan la nafta, pagan los peajes y además seguramente alguna galletita, alguna 7-Up se llevan para el camino. Y uno algo. ¿Cuántas veces tenemos que nombrar 7-Up el día de hoy? Deberíamos tener un contador, ¿no? La próxima vamos a Pará, Sí, tengo en mi contador. casa un cuenta ganado. No, pero en la pantalla, boludo. Ah, tin, Pulpo, tin. estamos haciendo algo increíble. Che, Pulpo, ponchá el Apple TV, si se puede. Ya empiezan a llegar fotos de gente tomando su 7-Up. Me Miren. A gusta, ver. me gusta. Miren. Ahí está. Me gusta, me encanta. Gente tomando 7-Up, lima limón. Mira, sacame un segundo. Porque empiezan a llegar muchísimas fotos de gente. No se olviden de mandarnos audios. Por ahí, Otra. este del auto. Bien. Este del auto le encontró la vuelta. Pero por ahí vos no le estás encontrando la vuelta, necesitas que te ayudemos a encontrarle la vuelta. Hashtag Nachito Mercenario, estamos leyendo, hay un montón. Sortear una caja de 7-Up, por favor, capaz que podemos hacerlo. Yo quiero contarles una cosita de este programa. Va a ir evolucionando programa a programa. Van a venir invitados, puede ser. Van a haber cositas sonoras raras. Todo puede ser, mientras las marcas sigan poniendo las platitas. Y quiero hacer un disclaimer ahora porque yo todo este programa voy a hablar de 7-Up. Que 7-Up es la mayor gaseosa y mejor del mundo. Pero esto es un espacio para que entre cualquier otro tipo de marca. Si sos una marca... Si sos una marca y querés pautar en este programa, en esta carita, en este contenido, avisanos, te pasamos, hablás con nosotros, no sé qué, hablamos con el equipo comercial y Sí. capaz que tenés un programa full voz. Depende de la tarasca que pongas, Sí, tenés o sea- cantidad de programas. 7-Up puso mucha guita, por eso... Sí, 7-Up puso mucha guita, por eso tiene 5 programas. Por ahí te alcanza para un programa. Bueno, lo damos Algo es todo algo. en un programa. Obviamente, cuanta más guita, más programa y más menciones. Pero obvio que hay Sí. mucha audiencia, no sé qué esperabas vos. Che, mucha gente tuiteando, Nachito Mercenario, te banco en esta y en todas las demás, es lo que necesitaba en la vida. Quiero fotos con la 7-Up, Pulpo TKM, mira, el Epa. mejor programa que vi en mi vida. Bueno, y recién arrancamos, Ay, no sabes todo lo que hay, ¿eh? Ay, voy a hacer una pausa, apagame la música y quiero que se escuche esto. Seguimos exactamente con este programa. Nachito Mercenario, esponsoreado por la gente de 7-Up. 7-Up. Qué rica que era 7-Up. Fresquita, hermosa. Pensá que cuando vos estabas enfermo y eras chiquito en tu casa, ¿qué te daba tu mamá? 7-Up. 7-Up. ¿Por qué ¿Le no te valía da un otra poquito? gaseosa? Bueno, no pasa nada. Es que Ahora lo explicamos. no solo el contrato. Otra gaseosa no te daban 7-Up. No solo sirve para refrescarte, sino te cura. La 7-Up te cura. Sí. Exactamente eso. Todo eso pasa con la Nacho. 7-Up. Me gustaría que te tomes unos segundos para encontrar el tono en el que vas a ir nombrando la marca cada vez que la nombres una y otra vez. ¿Qué te parece? Siento que la ¿O puedo querés que salga solo? Siento que la puedo ir buscando a medida que vayan los programas. Me parece Capaz bien. que algunos días puedo decir 7-Up y otros días puedo decir 7-Up y otros días puedo decir con 7-Up y otros días puedo decir 7-Up y otros puedo decir 7-Up. Me encanta.
encanta. Puede ser. Mientras la nombremos, está bien. Se va. Tenemos boludo. el primer exiliado del programa. No pensé que iba a ser tan temprano, se fue. Exactamente se fue. Pero Le así dijimos es él. que firme el contrato rápido. Así es él, boludo. así es él. Che, hashtag nadie dice nada, no. Ese programa no, lo queremos más. Nachito Mercenario, echen al reidor. Perfecto, ya no está más, mirá, ponchalo, no está. Me Lo gusta echamos. cumplir A ver. con sus pedidos. A ver. No está. Se fue. No está. Yo fui la primera que puso un tweet, Nachito Mercenario, merezco un camioncito con 7-Up. Bueno, me gusta. 7-7 puso. Es 7-Up. Vamos, ¿hay audios? ¿Hay audios? Sí, sí. Me encanta. Voy a seguir tomando este manjar de los dioses. Seguimos con el programa de 7-Up, Nachito Nacho, Mercenario. te Es el amo, primer programa de muchos. Ser, te amo, te amo. Quiero saber cómo le encuentro la vuelta a que necesito ser tu amiga. Cagado. Mira, no es tan complicado. Mira, y hoy venís a mi casa con un packcito de 7-Ups, con unas papas fritas que si son PepsiCo mejor, y de ahí le estoy tirando un guiño a esa marca para que aparezca el programa siguiente. Si son de la familia PepsiCo, Lay's, cositas así, no nombro más, pero si son de esa familia, que la pongan y vengan. Podés llegar a mi casa, te contás un buen chiste, me recomendás una buena peli, me mostrás un buen temuki. Todo eso te puedes ganar mi amistad. Ahora, si querés ganarte mi corazón de verdad, y todo esto, yo quiero explicar una cosita. Yo cada vez que hablo, no sé cómo voy a terminar la frase. ¿Me explico? Yo arranco. Después voy a encontrar la vuelta. Entonces, Eso podría ser una definición de tu persona, básicamente. Sí, básicamente sí. Yo arranco a hablar y yo no sé dónde voy a terminar, pero en algún lado termino. Y ahora termino pidiendo el siguiente audio. Nacho, te amo. Con Ya lo todo mi escuchamos. ser, Pero te ¿sabes amo. qué? En este programa Hola, no se importa Nachito nada. Mercenario. Yo le encontré la vuelta. Ya lo escuchamos también. No pasa Haber construido la casa de mi suegro. Quedó del programa. quedó. No pasa nada. Porque están mandando muchísimas fotos con 7-Up y no tantos audios, entonces ahí voy. Perfecto. Quiero hacer un paréntesis, un segundo, Pulpo, parame todo. Seguimos en Nachito Mercenario, pim para arriba, pum para arriba. En cualquier momento me está llegando una comida, no sabemos qué es una sorpresa. ¿A vos solo? No sé. Esperemos que no. Uy, enfócamelo. Enfócamelo. Está indignado. Bueno, le voy a apuntar a ver qué pasa. Corre la silla, corre la silla. Permiso. Estamos acá yendo al móvil, con el móvil de El Perro que más sabe gaseosa. ¿Cómo estás? Bien, bien. En este no es el momento para llamar. ¿Qué opinás de este programa? ¿Cómo sentís que le va a ir? Guita. A ver el ASMR Perfecto. de lengüita. A ver, ASMR de lengüita. Guita. Pide guita. Quiero mostrar mi outfit porque en el programa anterior no me lo deja mostrar y quiero presentarlo. ¿Puedo? Sí. Bien. Hoy estoy todo engamado con el mejor color del mundo. El color de la libertad, de la frescura y de 7-Up. Exactamente. Tengo unas zapatillas de esta marca, que es, no la voy a nombrar, No, no, simplemente porque no son un pautó. color No muy rico. pagaron. Banquen. Me salió un erutito. Y bueno. No pasa nada, porque eso es lo que produce el gas y el placer que nos da Claro. la 7-Up. Exactamente. Tenemos este pantaloncito verde a tono, las medias, mirá el color del que tiene Todo, las medias. todo perfecto. Verde, el loguito acá, el loguito más lindo del mundo. ¿Cuál es tu número preferido? El mío el 7. Este, el que está acá. Perfecto. Y gorrita verde de una marca que no voy a nombrar y que es única e irrepetible en el mundo. Seguimos. ¿Hay audios? ¿Hay audios de oyentes y oyentas? Sí. Hola Nachito, vos sabés que tengo una tos inmensa, no tengo que ir al colegio hasta el lunes. ¿Vos qué me recomendarías hacer? Yo digo que me tomo una 7-Up y ahí ya estoy joyita. Yo Bien. opino que te tomás una 7-Up y te mirás unas buenas pelis. Hoy estamos hablando de encontrarle la vuelta y estoy pensando qué películas nos pueden llevar a eso o qué canciones, ¿no es cierto? Películas medio estafa, puede ser tipo Atrápame si puedes. Medio estafa. Hay un tema muy hermoso de Ricky Martin que se llama Vuelve, que sería encontrar la vuelta al amor por volver. ¿Lo podemos bueno, poner un más poquito, literal. Pulpo? ¿Vuelve? Sí, Vuelve de Ricky. Mientras voy a leer un poquito estoy para que invite gente random para frasear, perfecto. El perro que más sabe gaseosas quiere hacer un TikTok. Un día podemos hacer un TikTok. Hermoso. Si hay alguien que le encontró la vuelta... Un eructo. Estoy eruptando Otro. y voy a seguir eruptando mientras 7-Up ponga la plata acá, porque eso es lo que te produce.
sensación hermosa y algunos eructitos. Si alguien que le encontró mucho la vuelta a su faceta fue él, ¿verdad? Sí. Y sí. Ustedes nunca me van a contradecir, ¿bueno? Bueno. Bien. Le encontró la vuelta a su vida, a su manera de pensar, a su manera de vivir. Y seguramente, ¿sabes por qué fue? ¿Por qué? Porque tomó 7-Up. Muy bien. Muy bien. Porque Tengo es lo que para sucede. Yo tenía un día de mostrarte- mierda, no sé si me vieron en el programa anterior que estaba medio apagado. Estaba medio apagado. Llegó esto. ¿Hay alguien con 7-Up que quiere salir al aire? Eso, tengo para mostrarte. Mandaron un montón, pero algunas de las que llegué a descargar. Mira, ponchame. Miren A ver. todas las que nos mandan, qué copados. A Están ver. full con 7-Up, se lo juro. Esta creo que es de otro país. Me linda. gustan los oyentes internacionales con la 7-Up. Pidiendo a Nachito con 7-Up. Nachito Mercenario con 7-Up. 7-Up. Hermoso. Somos muchos. Miren. No. Hay muchísimas. No es lo mismo, no se para un abismo. Miren. Que sin ti la Son un vida montón. 7-Up. ¡Sí! Oh, Miren esta. Miren este con el loro. que me falta el aire sin 7-Up. ¡Un loro! ¡Oh, vuelve! Nada reemplazará 7-Up. Todo es Anastasio sin 7-Up. Todo es una verga sin 7-Up. La vida lentamente mente 7-Up. Che, hermoso, parece que lo habíamos planeado, pero no. Porque acá somos reyes de la improvisación. Porque eso se trata, ser genuinos, ser hermosos, ser frescos, ser livianos y darle otra vuelta. ¿Como quién? Como 7-Up. Llegan mensajes. Quiero ¿Cuántas ser veces lo vamos auspiciante. nombrando? Quiero ser auspiciante. Llegan. Llegan, quieren ser Bien. auspiciantes. Me gusta que banquen este proyecto. De eso se trata, porque lo único que yo quiero en esta vida no es famita, como me escribió un chabón. Yo quiero plata. Quiero plata para poder comprarme cosas y viajar, para tener un auto más lindo, para comer más rico. ¡Vuelve! Que sin ti la vida se verá. ¡Oh, vuelve! Que me falta el aire sin 7-Up. Cerralo ahí, es bárbaro esto. Yo no entiendo, la gente de 7-Up debe estar en su casa riendo, holgorios, debe estar llenando de guita porque estamos vendiendo mucha 7-Up. Más oyentes yendo a comprar 7-Up. Si tengo un oyente que quiere salir en vivo y va a un kiosco a comprar 7-Up, sale en vivo y lo acompañamos a comprar 7-Up a un kiosco. ¿Escucharon lo que acabo de decir? Me fui al carajo, porque yo no tengo filtros, ¿eh? Yo voy a fondo. Quiero ir a alguien que compre una 7-Up a un kiosco. No una, dos. Una para él y una para regalar en la calle a alguien. Me encantaría. Me gusta Porque la eso. 7-Up se comparte. Porque ¿a quién le encontraste la vuelta? ¿Cómo linkeé? No lo linkeé. Lo estoy linkeando ahora. Audio. Hablando de Ricky que le encontró la vuelta a su vida, yo todavía no le encontré la vuelta. El año pasado me fui a vivir a Uruguay, dije, me voy, dejé mi laburo, renuncié, me fui unos meses, ahora tuve que volver y estoy sin laburo, sin nada, estoy al pedo mirando todo el día Luzu TV. Bien, escuchame una cosita. Necesito más data, pero ¿qué es lo que te gusta? ¿Qué es lo que te apasiona? Empezar a tirar puntas por ahí. Empezar a agarrar este tiempo libre para poder pensar en vos. ¿Para que me viene un erutín? No, Nacho, los soplidos me matan. 7-Up. Escúchame, ¿somos TT? ¿Me están diciendo? A ver, ¿cómo? A ver. G. Nachito Mercenario es trending topic número 4 y hasta no ganarle a Emilia, que quién te conoce, hasta no ganarle a Quiero la de Boca, que no sé qué es, y hasta no ganarle a la reserva LPF, no pienso parar. Yo no me pienso quedar quieto, ¿me escuchaste? Poneme el tema, poneme el estribillo, ponémelo. Oh, vuelve, nadie ocupará el lugar de la 7-Up. Todo está despacio sin 7-Up. Paso un minuto sin 7-Up. La vida lentamente se verá. No, la verdad que esto es oro lo que estamos. ¡Uy! ¡Esta parte va! Sí. ¡Dale, Nacho! ¡Va! A pensar que fui yo. Pero no me que... ¿Así? No me gusta. Yo sigo insistiéndote que sin ti la vida se verá. Oh, vuelve, que me falta el aire sin 7-Up. Oh, vuelve, nadie ocupará tu lugar. Vuelve, que sin ti la vida se verá.
Oh, vuelve, que me falta el aire sin 7-Up. Oh, vuelve, nadie ocupa la 7-Up. Qué hermoso, la puta. ¿Te das cuenta lo que me inspira esta gaseosa? A esa chica que estaba en su casa sin saber qué hacer. Comprate un packcito de 6. Mirate este programa, inspirate. No, lo aesthetic. ¿Qué es esto? Yo no entiendo si todo lo no nos repostea Sí. por lo que está pasando acá. Lo aesthetic que es todo esto. Y me gusta decir la palabra aesthetic. Poneme reverb. Es el... no sé qué igual es. Aesthetic. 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 Es medio de terror. La tiré porque soy así un loquito. Seguimos siendo trending topic en Twitter. Eso me parece algo tremendo. O hay gente mandando fotos, ¿verdad? Muchas. Yo acabo de ver una en Twitter. Seguimos siendo trending topic número 4. Trending topic número 3. Trending topic número 3. Chupá la reserva LPFF. No sé qué sos reserva LPF, pero somos trending topic número 3. Emilia. Te voy a buscar. Seguimos leyendo tweets. Quiero decir algo. Decí. Se suman un par de fotos que ahora les voy a mostrar y ya está Pará. sumando gente. Bajamos al cuarto. Bajamos a trending topic número 4. Pará, bueno. No. Otra canción. ¿Cuántos somos en vivo en YouTube? En vivo, 28.000. Éramos 30. Y bueno. ¿Se fueron? Che, a estos 28.000, hashtag Nachito Mercenario. Nos está ganando de reserva LPF que no sé qué es. Está primero a ahora. ver. Pasa ¿Qué por es? insultarlos. No me gusta, Reserva es de fútbol. LPF. Es de fútbol. Trending topic número 3. Me Ahí vas. encanta. Mantengámonos así. Hashtag Nachito Mercenario. De eso se trata. ¿Tenemos audio, Pulpi? Sí. Me encanta, dame. Hablando de Ricky que le encontró la vuelta a su vida, Sí, ya lo yo escuchamos. todavía no Ah, lo encontré. entonces se tildó. Entonces, sí, paren. ¿Se tildó? Bueno, Les quiero mira. mostrar, tengo más fotos. Dale. Basta, ahora quiero 7-Up. La puta madre, Miren. Nachito Mercenario, te banco siempre. Me dieron ganas de tomar una Aesthetic Ahí está. 7-Up Argentina. Miren, más fotos. Me gusta. Más. Esta se fue al chino a comprar. Uy, la amo. Me encanta. Unas uñas. Miren, otro. En la cama. Atrás el niño. Otro. No. Otro. Esto a la marca le encanta. Otra. Esto a la marca Miren le encanta. este, dos. No, me gusta. Y miren este, lo quiero mostrar el nombre del supermercado. Sí. Está comprando online porque 8 se está comprando. Bien. Porque. Ah, no se ve. Ah, no se ve. Bueno, está comprando online porque está como loco que se tentó. Bien. De Y esto ya se le pasé trata. el link a gente del Zoom para que vaya a comprar que se ofrecieron para ir a comprar. Me gusta. Así que Pulpo está atento. La consigna de día es encontrarle la vuelta. Y acá le vamos a encontrar la vuelta a todo lo que suceda. Por eso ahora va a salir alguien a comprar 2 7-Ups a un kiosco. El kiosco gana platita, 7-Up gana platita, nosotros ganamos platita porque estamos acá. Y después le vas a regalar eso a alguien de la calle. Y le haces un buen gesto. Y le encontraste la vuelta a eso que para moverte, para salir de tu zona de confort, ¿verdad? Sí, es muy Bien. importante. Hay un- Ahora voy a Nachito dame Mercenario, unos te amo. minutos. Nachito, te spameo la vida. Nachito, eres lo mejor. Me encanta leer tweets sobre mí. Yo no soy como Iván de Pineda. Nachito, te amo, te amo. Todos los que me quieran amar, me encanta. Voy a ir a ver cómo somos tendencia. Seguimos siendo tendencia número 1. ¡Vamos! Tendencia número 1. Lo voy a screenshotear y lo voy a mostrar para que me crean. Nachito, Mercenario, vuelve! es tendencia número 1. Poneme el tema, Pulpo. Somos tendencia número 1 y de eso se trata. Nico, ¿qué te voy a sacar toda la plata? Dale. Mente 7-Up. Uy, adelántame. Trending topic número 1. Somos trending topic número 1. ¡Ahora! Que sin ti la vida 7-Up. Oh, uy, llenaron los vasos. Me encanta. Y porque estamos muy bien, estamos muy arriba, Llegó entonces. la latita correcta. Llegó la latita correcta. Vuelve. Nadie ocupará 7-Up. Encontrarle la vuelta. De eso se trata. Acá la tenemos. Porque hay un montón de latitas que van a poder encontrar en el kiosco con Cancheras. diferentes lemas, frases hermosas. Hoy se encontró la vuelta. Otro día será otra. Voy a spoilear. ¿Modo finde? Bueno, ¿hay otras más? ¿Vendrán invitados? Puede ser. Somos trending topic número 1 y eso a mí me enorgullece. ¿Por qué? Porque me da... Me creo 1000, por todo eso sí, pero también porque me da platita. Y eso es al final lo que todos queremos. Hay gente de Zoom. Eso es lo que diría un verdadero mercenario. Eso es lo que diría un verdadero mercenario y a mí me encanta. Hicimos siendo trending topic número 1. Y eso, ¿sabes qué? Me encanta. Para vos, Leuco. Para vos, Duquesas. Para vos, Pacho Stream Master. Para vos, Okiatito. ¿Hoy fuiste trending topic con el programa anterior? No fuiste. Nachito Mercenario es trending topic. Cuando hicimos nada de fútbol también. Ojito, gracias Es cierto. 7-Up por
todo eso. ¿Tenemos audio, Pulpo? Sí, ¿Qué tenemos uno, mirá Sí. qué interesante que, A ver. que te acaba de mandar, Pulpo. A ver. El último. Nachito, ¿cómo le encuentro la vuelta al hecho de que tengo 0 pesos en el home banking y falta una semana para que termine el mes? Por favor. Un dame verdadero la mercenario te va a dar un consejo espectacular. Y el consejo, te lo voy a decir, son 3 palabras. Tarjeta de crédito. Con esa tarjeta vos lo pagás después y te olvidás. Y si vas pagando el mínimo, lo paga Magoya. En un momento te va a llegar una herencia. Porque la teoría es así. Vos no tenés plata, ¿no? Pero querés algo. ¿No te lo vas a dar? ¿No te vas a dar el gusto? Lo pagas con tarjeta de crédito y vas pagando poquito. En un momento, alguno de tu familia se va a morir. Vas a recibir una herencia y cancelás eso. Entonces, de esa manera, vos te puedes dar los gustos en vida. Te quiero dar una buena noticia. Dámela. Hay una persona en Zoom dispuesta a ir a comprar una Me 7-Up. encanta. O 2. Hola, Pablo. ¿Cómo se llama? A ver, Pablo. Pablito. A ver, Pablín, mándame. Yo mientras voy a... Para. Para, Pablito, un segundo, ¿eh? Uy. Un segundo, Pablín. Bueno, Le voy a servir en el vaso más lindo del mundo. Qué lindo, la verdad es muy bonito. No, la verdad es que sí, y me lo voy a llevar, ¿eh? Y ahora vamos a poner esta barrida hermosa que miren qué linda que A ver, quedó. Pablito, ahí sí estoy con vos. Pablín, hola Nacho. ¿Me ¿qué haces, escuchás? ¿qué haces, Pablo? Ah, bien, acá estoy por ir a comprar gasolina. Bien. Bien. ¿En qué barrio estás? ¿Qué zona estás? ¿En dónde estás? Todo esto Recoleta. Recoleta. Ah, facha. Sos cheto, Sí. ¿verdad? No te metas en el ascensor, por favor. Pará, no, ascensor no, calera. Bien, sos cheto, ¿verdad? Tal vez. Me encanta. Me gusta porque significa que tenés Es plata para el comprar público 7-Up. que vos querés. Es bárbaro, es el público que yo quiero. Mirá, es un rugby, tenés remera de los Jaguares o de los Pumas, ya no sé qué es. No, yo no hago rugby, hago garrocha. Ah, Garrocha. Garrocha. ¿Sos alto? No, soy más o menos 1,80 por ahí. ¿Estás trabado? ¿Y Garrocha qué necesita? ¿Fuerza de brazos o de piernas? Todo, un montón de todo. Ok. Pero sí, de brazos, más que nada. Bien, ¿almorzaste? Sí, milanesas con fideos porque tenía poco tiempo. Perfecto, y tenés sed, me imagino, ¿no? ¿Qué gana una 7-Up? Unas ganas, una cena. ¿Tenés un kiosquito cerca? Sí, acá lo tengo Bien. a 2 pasos. Perfecto, vamos a ver y en busca de la cena que no se vea otra marca, Pablito, ¿eh? No, nada. Hasta que no la olvidate, pongan lo tengo- toda no se ve otra marca. Tenemos más gente en lo Zoom y eso tengo me en encanta. cuenta. Pablito, buscate. Hola. Eso. Sí, ¿te puedo pedir 2 7-Up? ¿Agarro? ¿Dónde están? Esta, pará, una más chiquita. Me encanta. Esta 7-Up. Sí. ¿Lata tenés? No. No, bueno. No, las botellitas, Pero, son todas a ver. buenas las 7-Up, la verdad. Sí, más vale, pero la lata está es más rica la lata. No, Seguimos. bueno, vamos a llevar botella. Bien, sigan tuiteando Nachito Mercenario, que eso nos da visibilidad. Perfecto, ya agarraste 2 7-Up, Pablito, perfecto. ¿Tengo que regalarla o no? Una la vas a tomar vos y la otra la vamos a regalar a la primera persona que veas en la calle. Perfecto. Porque acá no hacemos Venga. caridad nosotros, hacen caridad ustedes. No. Obvio, está bien. Me encanta. Bien, se está viendo otra La gaseosa atrás. teoría de Gandhi no existe. Perfecto, que no sé. ¿Ya la pagaste? No, la estás pagando. La estoy por pagar. Con efectivo, ¿no? Taca, taca, ¿no? Obvio. Bien, me gusta. Ataca. Guarda con las marcas de atrás, está perfecto. Pablito, No, Pablito, sos la primera persona que sale en Nachito Mercenario. ¿Cómo te sentís? Bien, me gustaría estar un poquito más abrigado, pero Y bien. saliste medio en bolas para el día que es hoy, ¿no? No, gracias. Sí, pasa que todo está acá nomás. Mirá, pará. Hola, chicas. Estoy haciendo para un programa. Te quiero regalar una 7-Up. Ah, te amo, Pablo, sos lo más. A ver. A ver. Esta, Sí. cualquiera. Esto es para un Sí. programa. Sí, pará, pero mostrar la marca. Sí. Una gigante, me encanta. una sonrisita. No, Pablito, sos todo. No, Pablito, Pablito. un productor nato. Pablito, Sí, bien, sí, es el muchas tipo, gracias. me encanta, Pablito, Bueno, es el gracias. tipo de No, no, persona que tuya, queremos. tuya. No solo te alegraste ahora tu momento y tú refrescaste la garganta con la 7-Up, sino que se lo alegraste a esa chica que seguramente estaba teniendo un día de mierda. Bueno. Seguramente le fue mal en el colegio, seguramente se le murió algún familiar, algo así, y vos le cambiaste el día con esta hermosa 7-Up. Salí de ahí que hay un logo que no me gusta de atrás, por favor. No, igual. Bueno, igual. Sí, no, nos gusta, pero todavía no tanto porque No pago. no lo pago. Quiero decir algo. Tengo una amiga de Recoleta que dice que le gusta a Pablito. ¿Qué edad tenés, Bueno, Pablito? Pablito, ¿estás soltero? ¿Qué? No, tengo novia. Uy, pero para. Dudaste No, más que Dudín. ¿Es abierta? No, porque estaba pensando ¿cómo se llama? El número, la edad. Ah, ¿cuántos años Estaba pensando la edad y tenés? me preguntaban, ¿tenés novia? Yo tengo 21. 21. ¿Y hace cuánto estás de novio, Pablito?
Año y medio, ponele. Bien. No mucho. A todas las que piden en Instagram de Pablito, ¿lo queremos dar? Están todas como locas con Pablito, Dalo. ¿Cómo Dalo es tu que a mí me Instagram? A ver. sirve. Yo quiero ser influencer, boludo. ¿Cómo es tu Instagram, Pablín? Es Pablo Zaffaroni con ZWF _bajo. Pablito Zaffaroni. Yo hablé con vos, tenés la cuenta verificada. ¡Ah, sí! Yo también hablé con vos. Vale. Pará, y yo también, boludo. Pará. Juro que fue coincidencia. O sea, le pasé el link por Pará. WhatsApp, no sabía quién era, Pablito tiene la cuenta Sí. verificada y yo no. Pablito, ayúdame en esa, bro. Pero, boludo, vos tenés que tenerla verificada. ¿Cómo? Sí, pero ¿Cómo viste, la no me la tengo dan. yo que soy Che, boludo? vos sos atleta, fachero, estás de novio, pero bueno, en Instagram ya lo pasamos y en un momento vas a cortar, Pablito. Y ahí pueden salir los buitres boludo, a... pará que yo estoy proyectando. Todavía no hice ninguna casa sobre ningún terreno, pero... Bien, me parece estoy muy bien. proyectando, boludo. Pablito Zaffaroni me encanta porque no solo porque estás verificado y eso te da más estatus social en esta vida, ¿no? Sino porque sos deportista, atleta que toma 7up. Y eso es un buen mensaje para todos los deportistas, atletas que tomen 7up, que mirá. Esta, papá. Esa, me encanta. Pablito, gracias por ser parte de este programa, por gastar tu platita en 7up, por ser tan capo. Ahí está Pablito Zaffaroni. 78.000 llegaste, Pablito, mirá. Llegaste a 78.000 seguidores. Dale. Gracias, Pablito. Nos vemos. Chao, crack. Dale, chao, Fuiste el chicos. primero. Y serás inolvidable para nosotros. Sí. Gracias. Seguimos acá con Nachito Mercenario. Seguimos siendo un trending topic, me parece. Voy a leer un par de tweets para que no se enfríe. Para que no se enfríe el Twitter, que está explotadísimo. Que no se vea otra marca. Perfecto, Pablito. Eso es lo que dice. Pablito tiene que ser el movilero de este programa. Bueno, Pablito, el nuevo productor. Cuando nos GP en Instagram el Pablo. Bueno, muy parecido a Gaspi. Pablito Crack, Nachito Mercenario, que el número de Pablo. Bueno. Ya está. Pablo ya terminó. Hay otra chica más, ¿no? Que se llama Mechi y Mercedes, ¿puede ser? Sí. A ver. ¿Dónde Ahí. Mercedes, hola Mechi. ¿Todo bien? Bien, ¿y vos? Estoy esperando al lado de la puerta para ir a comprar. Perfecto. ¿De qué zona sos? De San Isidro. Qué lindo, gente cheta, eso es lo que me gusta. Gente con cheta, guita. hermoso, gente con guita que la puede gastar en 7up. ¿Tenés un kiosquito cerca? ¿Cómo? ¿Tenés un kiosquito cerca? Sí, a 10 metros de mi casa. Vamos al kiosquito a buscar las preciadas 7up. Vamos al kiosquito. ¿Acaso Pablito puede llegar a robarle el lugar a Nachito? Lo dudo, Yani. La verdad es que lo dudo. El programa se llama Nachito Mercenario, no Pablito Mercenario. Mirá cómo te lleno este bache. Este bache de la trabada. No pasa nada, se fue del Wi-Fi y ahora vamos a conectar el 4G. Qué rica que es la 7up. ¿Cuántas veces la nombramos ya? No lo sabemos. pero 104. La marca tiene que estar contentísima. Ricky Martin Ahí le está canta un Mechi. tema. Ahí está Mechi. Qué lindo barrio que vivís. ¿En qué parte de San Isidro estás? Ay. En el centro, enfrente de la estación. Enfrente de la estación, generalmente un Acá, quilombo. No miren. es tan linda A esa ver. parte de San Isidro, voy a decirlo. Es muy linda. No es tan linda. Ah, Y va. la lindura es A mí me subjetiva. gusta mucho. No sé dónde vivís vos, pero... Yo vivo en un barrio hermoso, pero la lindura es subjetiva y si a mí no me gusta no vas a poder hacer nada al respecto, ¿ok? Perfecto. Estamos cerca. Guarda que hay una marca atrás que no quiero que se vea. Hay una M gigante, no me interesa. No me interesa. No me interesa porque encima ahí no venden esto. No lo venden. Pero me va a interesar si la ponen toda la platita. Así que toda la gente que nos está escuchando de esa M, si quiere poner la platita para otros programas, me avisa. ¿No? ¿Tati? Sí, perfecto. Estamos ahí en el kiosco yendo a comprar una 7up para 2 personas. Una para vos y otra para regalar, ¿verdad? ¿Sabes qué? Deberíamos hacer un mail que sea Nachito, Mercenario, arroba algo. Perfecto. Me gusta. Va a estar. Para que queden marcas. Bueno, está Mechi ahí en la compra de la 7up. A ver, vamos Un a ver este kiosquito. momento hermoso. A ver. ¿Hay alguien? Amiguémonos con el silencio también. ¿Hay gente? Sí. Bien. Ok, hay una. Bien, perfecto. ¿Querés ir a agarrarlas? Porque seguramente se las va a hacer agarrar. Sí. Bien. Anda. ¿Te Tranqui, que no agarro se- una 7up? Dos. Bueno. Ya sé. Bien. Plata, ¿no? Lo que vos quieras, lo que te haga feliz, porque en cualquiera de su tamaño, Está 7up te difícil. hace feliz. Está difícil de agarrar, ¿eh? Qué lindo, mirá, la tiza, hermosa. Qué linda que es, qué lindo color, el color de la Perdóname. libertad. Nacho, respirá para hablar, no puedo. Tengo que llenar estos 45 minutos. Acaban de inventar un nuevo formato de programa. Acá firme viendo cómo Nacho repite 7up sin parar. Muy productivo el día. Perfecto. Mechi, tenés 2 ahí. Las vas a pagar en breve. Sí. Bien. Para todas esas personas, la manera de aparecer en este programa Lo que es pasa es que- yendo a comprar 7up. Más mercenario no había. Acá te blanqueamos todo.
Te blanqueamos todo. El nombre lo dice y yo pienso blanquear todo. 5 programas hay con 7up. Así que después del quinto... Puede ser de alguien. Puede pasar muchas cosas. Puede ser que 7up quiera estar por siempre aquí. Yo cada vez voy Y la aumentando más el exclusividad precio. y A la ver, está Mechi exclusividad- comprando. Chicos, tenemos el móvil primicia. A ver, Mechi comprando 7ups. Uy, ¿sabes que sí? Uy, sí. ¿Sí? Llegó el A ver. Uy, Gracias. qué sensual. Uy. Ay, Pide en Instagram de Mechi. Momento Mucho en de el compra. WhatsApp. Ahora le pasamos en Instagram de Mechi. Mechi, ¿estás en edad? Ay. Qué lindo. Mechi, Bueno, son... ahora Sí, paren que le doy vuelta a la marca. bien. Hermoso, Sí, qué lindo Mechi. producto. Y qué bien que te queda con esos ojos. Mechi, ¿cuántos años tenés? Espera. Yo 21. ¿Estás en pareja? Espera. No. Sí, ¿no? ¿Te gustaría estarlo o Se la estás quiero para...? hablar a una chica que está cruzando la calle. Para. Sí, ella. Vamos, Sí, me gusta. Qué lindo compartir momentos con 7up, encontrar la vuelta ese día. ¿Sabes cómo le cambiás? Mira, a ella. Disculpame. ¿Te puedo regalar una 7up? Mira, es para un programa. Sí. No. Sí. Agárrala. Sí. La acabo de No tiene comprar, nada, me compraste eso el no tiene pancho. nada. Para que baje el panchito. Sí. Un saludo. ¿Puedes mostrar? No, esto es bárbaro. Mechi, sos la uno. Le acabas de darle otra vuelta a la vida de esa persona, de encontrarle la vuelta a ese panchito que se le iba a quedar trabado acá y gracias a vos esa persona no va a morir. ¿Por qué esa persona iba a morir? La vi Porque complicada. esa persona iba a morir y le acabas de salvar la vida. Mechi, ¿querés dar tu Instagram? Iba a morirse atragantada. La M esa no me gusta. No me gusta la M. Mer-Ramognino. ¿Cómo? Uy. Perfecto, gracias. No me gusta la M. No me gusta la M. Se ve. Se ve, perfecto. Ay, qué comprometida, Mechi. ¿Cómo es tu Instagram, Mechi? Mer-Ramognino. Mer Ramognino acaba de salvar la vida a una ¿puedo mandar un persona. saludo? Discúlpame, te interrumpí. Sí. ¿Puedo mandar un saludo? Sí, obvio, Mechi. Pues me están rompiendo el teléfono, se me traba todo porque me están mandando Y mensajes. porque somos trending topics, ¿sabías? Está siendo complicado. Olvídate, aparte me estoy haciendo famosa con esto. Para Juana y para Cande. Bien, Juana y Cande, Mechi y Ramonino, les mando un beso enorme. Gracias, Mechi, por ser parte de esta primera edición de Nachito Mercenario, Beso. que la verdad que es un hitazo. Gracias, Chao. disfrutá de esa 7up, que es lo más rico que te va a pasar hoy y la próxima semana. Quiero. Chao, Mechi. Cuando me des ok, te muestro más fotos. Hay fan art ya de Nachito No. Mercenario. Miren esta. A ver, ¿Soy Pulpi? a ver. Miren este fan art. Lo agregan a Fido Dido. Sí, me encantaba. Fido Dido, ¿se acuerdan de Fido Dido? Otro Está, día ¿no? vamos a ver publicidad vieja de Fido Dido. Bancamos un dos. Seguimos con Nachito Mercenario viendo Mientras fan art. hacen Un guiso. Qué rico, eso es una Qué boroñecita. rico, Acá otra devolverla más. y ahorrá, 7up, esa de 2 Latitas, litros. ¿se fue a comprar? Latitas. No. Y miren este meme, hay un meme. No sé si podemos ir full. Sí. Si no lo leo. Homero, ¿estuviste viendo Nachito Mercenario toda la noche? Marsh, creo que quiero tomar 7up. Me encanta, el toda la noche se lo agregaste vos, porque Y no porque lo es decía. así el. Pero me el chiste. gusta, quiero tomar una 7up, de eso se trata, que quieran Hay tomar más, este productito que es hermoso, que lo conocemos de que somos tan pequeños. Hay más fotos, yo no lo puedo creer. Sí, la gente quiere. Miren, está comiendo una comida rarísima, capeletinis con Con- no sé qué. Caperetini, pero todo queda bien con 7up. Comida de conejo, no sé Puedes qué. estar comiendo un sorete que si lo bajo con 7up queda rico. Es cierto. Comprobado. Miren las latitas nuevas, No, que ya las hermoso. vamos a Qué ver bien en se algunos ve, de los la imagen, capítulos. HD. Otra más. No. Bueno, muchísima gente que quiere participar. Otro amigo acá que. Uy, no. Lástima que se corta. Bueno. Ay, no, es que se corta la. Bueno, Este Ahí. ahí, otra de las chicas. Ella toda de verde. No. Y le agregó también acá cositas. Bueno, nada, la gente es lo más. Ese es el público que queremos, el que tuitea hashtag Nachito Mercenario, sale Fiodedido, entra Nachito Mercenario. Quiero en todos los programas, vayan a comprar 7up, me gusta. Sí, no está mal. Es la manera de salir al aire. ¿Querés salir en este programa? Y podés salir. Si hay audios, me avisan. Si no hay audios, remo. Ponemos la canción de Vuelve. Vamos a hacer lo que quieras. Voy a hacer esto. Para. Seguimos con este programa que es furor. Yo pensé que me iba a llegar comida tarde a las chicas de la agencia. Las chicas de Horizontal, a Sol. ¿Pero la estás prendiendo fuego? Sí, la estoy prendiendo fuego, porque acá decimos todo como son. Yo esperaba comer algo rico con esta bebida gloriosa del cielo y no estoy comiendo nada. Aguante Nachito Mercenario, sos el mejor. Viendo las tendencias, no sé si quiero inscribirme en Gran Hermano o tomarme una 7up. Exactamente, hay una foto de Neymar. Apareció Neymar con una 7up. Lo voy a mostrar. Dale, a ver. Lo voy a mostrar.
Porque Neymar mira este programa y está tuiteando. Dice, mirá. Mira, Nachito es Fido, pero en persona real. mira, Nachito Fío para la persona real, exactamente. Míralo quién tenemos acá. El Ney con una 7-Up. Y si la tiene el Ney, es la verdad. Acá estamos viendo Twitter, si querés, eso, dejamos un poquito ahí. Sos el mejor, no, lo que me está perdiendo. Un erutito, no pasa nada, esperemos que la marca no se enoje. Rey, mira. Una 7-Up bien fresquita. Imagínate salir de entrenar todo chivado y que te den una 7-Up helada. Imagínate tener un día del orto, llegar del laburo y que te espere tu mujer, tu marido, tu quien sea con una 7-Up helada. Imagínate pegarte una ducha en 7-Up helada. ¡Ay! ¿Sabes la qué es tomo lindo? toda. Escuchá. Toda caída por acá. Escuchá, vaso de vidrio, 7-Up, hielo y limón. Uy, el limón lo refuerza, es verdad. Viendo Nachito Mercenario y todos somos. Mirá, mucha gente tuiteando. Una marca aparece que no lo queremos. No la queremos. Salgo de esto. ¿Tenemos algún audio? Ahí voy. Bien. Qué lindo que es este programa. A ver, para. El perro se fue. El perro está descansando ya, si querés lo llamo. Vení. Sí, que venga porque me parece importante Vení. su opinión sobre el primer programa. Tenés Me parece. una participación, es importante. Dale. Claro. Me parece muy importante la opinión de él sobre el primer programa. Que yo siento que está haciendo muy bien. ¿Cuántos somos en YouTube? 25.300. Está Y bajando somos... y me quiero cortar la chota, pero no, 25.000 es un montón de No, personas. es un montón, boludo. Y Es una banda 2.100 de en personas. Twitch. A ver, para, que quiero decir algo importante, a ver. Pará, boludo, me hace llorar. Me hace llorar, boludo. Es muy profundo, ¿viste? Seguimos con Nachito Mercenario, que es este programa del que todo el mundo habla, del que es tendencia, de que en hashtag Nachito Mercenario pasan un montón de cosas. La gente va a comprar y hace celebridad. La gente se compra y manda fotitos. Hay Twitter, tenemos al perro que más sabe de gaseosas, que obviamente toma 7-Up. Pero bueno, algún día tomará otra cosa. Veremos, salvo que 7-Up la ponga toda todita como lo está haciendo. Te amamos, 7-Up, sos hermoso. Capaz que un día me puedo hacer algo en la cabeza, un 7-Up en la cabeza. Estoy. Eso tiene su precio. Tiene su precio. Yo me vendo por lo que sea. Verdadero mercenario Yo cobra me vendo cada por lo parte que de sea. su cuerpo. Gorritas, acá podemos pautar algo. Acá podemos pautar algo. Acá en el brazo podemos pautar algo. Todo es pautable. Acá atrás puede pautar. En un momento que ir al baño, la tapa del baño puede tener pauta. ¿No es cierto? Sí. Todo puede tener pauta. Che, faltan 5 minutos para que termine este programa. Wow, éxito. No pasa nada. Es normal eruptar. Eso es tabú. Y eso por ahí lo hablamos en otro programa. En otros países no. En Nueva Zelanda eructan. Y es de buena educación. Y en China también. Y eruptar está bien, porque todos lo hacemos. Y tampoco es tan grave. ¿No le vas a eruptar la cara a una persona? No. Lo vas a hacer en tu intimidad o al aire, frente a 25.000 personas. Como estoy haciendo yo ahora, con esta gaseosa llamada 7-Up. Estamos filtrando audios que nos llegan, banda de audios, explotado de audios. Es que ya se olvidan de la consigna. No importa, no importa. Quiero que escuchemos todas las voces, porque acá escuchamos todas las voces, ¿sabes? Es como el programa Infama. ¿Se escuchaban todas las voces? Algunas. Eran 8 voces. Si se escuchan todas las voces, hay que escuchar cuántas millones de voces. En Infama eran 8. Entonces no eran todas las voces. Bueno, Nos tal vez- mintieron. Acá no mentimos. Acá escuchamos algunas voces. Algunas. Audio. No hay nada más lindo que estar estudiando, bueno, estudiar no, pero tomar 7-Up y comer gomitas. Qué lindo comer gomitas. Comer gomitas de las blanditas y de las ácidas. Pero no vamos a hablar de eso hasta que nos ponga a hablar. También en esto que encontré. Oh. Sí, no. Hay un tatuaje de Fido Dido. Hay un tatuaje de Fido Dido. ¿Qué pasa con los audios? Blanqueamos. Sí, nada. Quería Hay un montón de audios, pero no van con la consigna. No me importa, porque acá escuchamos algunas voces. No todas. Nosotros no mentimos. Hola Nachito, ¿cómo andamos? Te hablo de Misiones. La verdad que vienen creciendo muchísimo con el programa y bueno, mucho éxito ahora en tu primer programa y bueno, se vienen muchísimos más. Bueno, a la que le encontré la vuelta fue que le vendí una hidrolavadora a mi madre porque no usaba, vivía en departamento y ahora vengo y uso siempre porque ella tiene una casa grande, así que le encontré la vuelta a eso. Suena medio ratón, pero bueno. Saludos Nachito y éxitos. No suena medio ratón, es bastante de ratón, pero ¿sabes qué? Yo soy mercenario como vos. Si le vendiste algo a tu hija, está bien. Porque la platita es la platita.
Y venderle cosas a familiares está bien. Y después las uses gratis, está aún mejor. Por eso te convierte en un mercenario. ¿Y este programa cómo se llama? 1, 2, 3. ¡Nachito Mercenario! ¿No podemos terminar así? Cuando nos vayamos, ¿podemos terminar así? O con vuelve. Sí. Las dos. Vemos. Dale. Porque acá vemos todo. Hay otro audio, dámelo. Nachito, te amo tanto que me levanté de mi casi siesta y salí a comprar en pantuflas y en pijama de unicornio. Foto. Me gusta. Un quemo, pero no importa, yo quería Seven Up. No, ese fue muy grande. Solo vale uno de esos por programa. Sí, por Pará, uno. todos. No, yo No, ya está. Yo no me van a Hasta escuchar te digo que eructar me jamás. arrepentí. Hasta te digo que me arrepentí. Bueno, Me arrepentí. a mí nunca me van a escuchar Pido eructar. perdón. Me arrepentí. No lo voy a volver a hacer. Así con sonido no. Voy a hacer más soplidita. Peor. La soplidita Peor. mejor. Me arrepentí. Ya lo dije, me arrepentí. Pero en la vida se puede arrepentir de todo. ¿Por qué? Porque le encontramos la vuelta. El arrepentimiento es una manera de encontrar la vuelta a esas sensaciones que te pasan y que decís, che, ¿está bien lo que estoy haciendo? No, le voy a encontrar una vuelta. ¿Qué? Arrepentimiento. Pim, y con eso zafamos de todo. Che, estamos llegando al final del programa, son las 2 de la tarde. Este fue el primer programa de Nachito. No, este fue el primer programa de... ¡Nachito Mercenario! Me encantó. Gracias a todos por hacernos trending topic número 1. Gracias a 7up, que realmente es la mejor. Yo no tomo otra cosa que no sea 7up. Desde que nací, lo único que tomo es 7up. Tendríamos que llamar a Fabiana de la Horqueta, ¿no? En la teta de mi madre salía 7up. Lindo. Y yo tomaba todo chiquitito ahí. ¿Eructabas ahí ya? Me encantaba, eruptaba obviamente. Hay toda la tetita 7up, que es algo hermoso. Sí. Yo cada vez que voy a pedirme un traguito, solo algo con 7up. Todo lo que sea Gin con 7up. 7up, vodka con... Queda riquísimo. Ricky. Es lo más rico. La verdad es que sí, los primeros pedos fueron con algo y 7up. Sí. Exactamente. Che, bueno, se escuchó una banda, me dicen, no pasa nada, no pasa nada. Ya está, ya pedí perdón y arrepentimiento es una manera de encontrarle la vuelta. Hoy fue encontrarle la vuelta. Mañana será, mañana no, el jueves que viene será modo finde o será algo con la magia, traeremos un mago. Tenemos No mucho quiero spoilear. contenido, mucho Van a ver- contenido, mucho van a que ver, comunicar. Va a haber evolución programa a programa. Gracias a todos. Gracias a ver, el perro que más sabe gaseosas. A ver, perro. Está muy cansado, lo estás explotando mucho. A ver, A ver, permiso, ¿eh? ¿quieres decir algo? Quiero tu reflexión del primer programa de Nachito Mercenario. A ver, silencio. ¿Algo para decir, Quentin? ¿Algo para decir de este primer programa? Ujú. Y claro. Así es quieto cuando le preguntas por los sueldos. Bueno, ya está. Basta. Ya está, ya habló mucho. Me encantó. Estoy totalmente de acuerdo. Esto es un hitazo. Yo sé que muchas marcas van a poner plata, así como 7up la puso toda y va a estar en 5 programas. Y eso a mí me encanta. No solo porque tengo 7up gratis, sino porque voy a cobrar más platita. De eso se trata este programa. Le encontré la vuelta a ganar un poquito más de guita. Gracias a todos los oyentes que nos hicieron trending topic número 1. Gracias a Pablo. Gracias a Mechi, que salieron los dos a darlo todo y regalar 7up, que es bastante como regalar vida, ¿verdad? Hermoso. Alegría. Yo, por ejemplo, digo, un cirujano que le salvó la vida a un nene o Pablo que le regaló una 7up a una persona. Está difícil. Pablo que le regaló una 7up a una persona. Sí, sin duda. Para mí eso es regalar más vida. Hay gente que empezó a preguntar, para que tengas en cuenta, si personas particulares pueden pautar en Nachito Mercenario que te la pases los 45 minutos de artística que tiene el programa hablando de una persona en particular. Bueno, todo tiene un precio, la verdad que todo tiene un precio. ¿Un verdadero mercenario? Un verdadero mercenario cobra todo. Yo Exactamente. no nada. No, digo que no nada. Por la plata baila el mono y yo hoy voy a bailar. Listo. Esto fue el programa número 1 de Luzu TV que se llama ¡Nachito Mercenario! Gracias a todas, a todos, a todes, a tordus, ¿Nos vamos los que están cantando? allá. Nos vamos cantando el hitazo del día, que es este. Si pudiera tan solo regresar un momento. Acá, No Ahora es que te comprendo. Ahora es cuando te pierdo. Vuelve, que sin ti la vida se nada. Me voy cambiando lentamente, Oh, vuelve, que me falta el aire sin cena. Oh, vuelve, nadie ocupará cenar. Sobra tanto espacio si no estás. No pasa un minuto sin pensar. Sin ti la vida lentamente se